birthday. Palis na away ko sabi ko na. Love! Coffee for the birthday boy. Happy. Take 3. Okay, take 4. Happy. Kumari tulog ka. Happy birthday to you. Uy, tulog pa ang baby boy. Love. Gising na, love. Ano? Huh? Halika na, birthday boy. Halika na. Ay, wag mo. Mamaya na. Mamaya na. Release na. Wow, fresh na fresh. Fresh na fresh. Okay. Oh, ba't madami? Kanina ay ano siya. Super onti lang yun. Ah, sige na, happy birthday. Thank you. Oh, ay, ano ka eh. Clumsy ka eh. Dito ka. Urong ka pa. Tignan mo yung coffee. Pinimpla ko. Happy birthday. Asim ba't yun? Ito asim. Happy birthday. What's your wish? Ang galing mo nga yung puti. May palis na away ka sabi ko na. Guys. Take 2, let. Ayun. Ang dami natin takes, ha? Take 2. Happy birthday, my love. Thank you. What's your wish? Wish ko. Yung kaya i-publicize. Alam mo na yun. Happy birthday! Grabe naman ang view, oh. Ang birthday boy, Boracay. Bulabog Beach.